Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. My country people, make una gather here o, tori don chop butter. Unto be say wahala be like bicycle. We still dey talk about Yul Edochie, AKA the proud polygamist. My people, nothing we no go hear for this social media space. Wahala full everywhere o, wahala dey. My people, make una come hear matter o. Insider don throw away another matter again. My people say there is war in the family of Edochies. He said the Edochies, they are warring, walling, walling, walling the thing. He said there is war. He said the war no be here. Small thing, my people. As I felt let una say, they say war dey the Edochies family, my people, no be small thing. Unto be say Yul elder brother wey dem dey call Uche Edochie, my people. Una know say this man just dey currently o. Una know say people dey when maybe dem come see say things wey dem dey think no dey go well, or the way dem take plan things no dey go well, dem go come try, you know, wan come like say, "No, I no dey in support of that evil." Una know say at first, this Uche Edochie, na him be the person wey just post, even when the rest brother never post anything, na him carry full page for him Instagram, just let us know say the thing happen, him feel sorry for, you know, Mary, because Mary na very good woman, you understand. And at the same time, Yul Edochie na him brother, but he say he wan hold to his responsibility. There are other ways to hold to your responsibility. But since he choose to say marrying a second wife was the only way wey he go take hold to his responsibility, it is okay. You get? He come talk many, many things, you understand. Small time we come see say he go delete that post. Unto be say, e come be like say he come change mouth again for one post again, like, come be like say he dey support his brother. At first, he no support his brother. But when the post come dey go down, e come be like say he come dey support his brother. You get? So we come dey feel say, okay, he say na normal, na his brother choice. If his brother choose to marry two wives, na wetin his brother choose. So nobody should, you know, interfere on it, whatever. So we come dey, we come say na so. Now later we come dey see say, una know say Leak, which is Leak, na that one be one person from day one, just, you know, get Mary back, just get May back. He na one person wey like May from the beginning. You get? That man, he no shift, he no do like antenna, he just dey one place. So when he come see say wetin Leak dey talk na truth, the time when Judy Austin don give am shege waka, my people, when outsider dey throw away matter to me, I tire. Because na people wey dem dey go dey talk to, na dey carry matter dey come meet us. No be we, we no dey stay with them for house. So, you know, Judy Austin, my people, they say at first, he just carry Judy Austin as Yul Edochie now don, him younger brother don introduce am, say, "This one na my second wife," you understand? And that one dey call am. Now, when Judy Austin come show am the kind person wey e be, na e gbaga, my people. Because they say, as you see this thing, as they say, Uche wife come talk say, no, the way he dey see this Judy Austin, he no like am. This one wey just dey do eye service, just dey do say na him good. So make he no come use idea go dey sleep with your husband. They say the thing come cause problem for Uche house. Now the wife come tell am say, "Ah, oga mi, e be like say you go choose one o, whether you go follow your brother wife or you go follow me." As Yul Edochie come see say, ah, this one is better, is passing, is more than be careful o. The way his brother wife come dey call am say, "Ah, you talk to your wife," na him dey suffer come comot. Na there Uche Edochie come see say yes, say he need to leave this girl because he wan come use am change to errand. You understand? They come dey pack evil for him body. Now he come realize, now he get to come back now. Wey he come be say, nah, nah, nah. He come dey try dey dey May side. Even May now never believe say you are for me. He no know whether na spy you be, because this thing, everybody is a suspect. Wetin kpeme 16 years old son, boy now, my people, up till now, now we never know. Autopsy say na poison. Where the poison for come? My people, up till now, now we never still know. They still dey chuku, chuku, chuku. They never still know. So a lot of things, pikin wey no sick before, how suddenly, ah, my people, get e be now. So and now, now you dey come dey say you wan be good, you wan. Now make am when you go Aja Mansion that day, when they arrest am, people come dey talk say, ah, make for no allow this thing, make for no. Na force, because they tell you say they no allow you. You still dey insist say you wan go in. Na security wey dey there, na carry, na dem bundle you comot, throway you out now. So you no fit blame the woman because everybody is suspect. Before una brother carry this second wife, una dey aware. He tell una, or maybe he don take am. As he carry am come, he see all of una say, ah, no carry am near us o. We no wan see am close us o. Una team, no be Mary say after death, na now una wan come dey fight. If say una team na the beginning. This problem wey dey happen so, e for no happen. He say una just team like, you know, they say majority win the vote. Una dey as one say, ah, you no dey carry this woman come this family. This thing for no happen. No be now, na after things don worse now. Na now una wan come know say, ah, May na the better woman o, May na the good woman o, May is not supposed to, you know, make dem not supposed treat her like this. You get? They don pass. So when they bundle Uche comot for there, and the right thing to do, me I no quarrel put o. I dey see some people dey say no, no, no. My people, that by the side. So wetin happen today be say when the Uche now come dey grumble now, come dey quarrel now, say make you no dey call am for your affair again. Say make him go beg Queen May, never. Over a living body, say him no go ever fit go beg Queen May. Reason, not too rush, make I tell you. Reason say him no go fit go beg am. He say because him get sister, wetin you dey do to May so, him no go fit. You dey get am so, my people. He say him no go fit go waka that kind yeye waka. Tomorrow you dey still go dey post bag of beans because everybody is fed up. All those people dey get friends. Their friends dey tell them say, ah, una no dey talk to una brother. Why dey cause nuisance? Why dey disgrace himself for social media? All these things go dey forever. E just be like that day now, my people, when basket man dey lie say he and AY no get picture. Wey dey talk am that day say he and AY never take picture. If you look social media since he do, that video, they just dey drop am for where e go do the interview. As they dey drop that video, e never even reach how many minutes. People wey good, na so they throw away the pictures for internet. So internet dey keep something. This our 24th century. You should be careful of what you do or what you say. Because things wey you dey drop or people wey you dey say, na so people dey save am. You dey get? So my people, una dey see say wahala, e no dey finish. So na im make am, you know wetin you dey do. Na im make I dey talk am always o, say na wickedness na im dey do am. My people, no be small thing. And right now, Yul Edochie, e don dey ashamed because God dey really dey help May and the children. My people, no be small thing because he don shocktalize now say how God take dey raise May and the children. Now, little Daniela now, they don endorse am. My people, una no dey see say miracle dey work. Miracle no dey tire, eh? No dey tire Jesus to do o. This one, una know say this brand wey im mama don dey work with for long, Mix Nyaki, abi wetin they call am. When May don be ambassador for long, una know say these people stand by am, which is AY brother wife. And these people still dey help this woman dey go. Now, they don make im daughter brand ambassador for the same skincare. So, my people, una dey see am. This one now don shocktalize Yul Edochie. Na im make am now, e don dey run helter skelter now. Dey find who go beg Queen May for am again. But now, im brother Uche don make am clear to am say over a living body, e no get how e go take do am because Yul Edochie don too do. Where dem take repair things, Yul Edochie no stay make dem repair am. E feel say him be man, na him be the odogun, him go fit take care. But right now, why Yul Edochie come dey cry or come dey drag now say na now he wan come do mercy after death? My people, una see say wahala no dey finish, say a lot dey for this matter. Na im make I dey tell una say wetin we never still hear or see, na im still many pass the one wey we don see right now. My people, wahala dey o, wahala full everywhere. But before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. Make no come be like say time gist no get respect. How una dey, my people? Now I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever time gist upload new video, you go be the first to watch am. This place I dey talk about ogbonge matter, about celebrity, about things wey dey happen around the world. My people, no be small thing o, my correct G, tole tole for now. Una know say I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow am. My people, make una let me know wetin una think about this matter o. Abeg, make una no forget to help me like this video. Make una no forget to share am to una community, to una village people. Make una no forget to like. Wahala, e no dey finish. Yul Edochie right now, my people, is a confused man. E no really know wetin he want o, because na every time dey let una dey know say this man really e no know wetin he want. E just dey go up, go down. Na only God go fit help am. My people, make una stay safe o. I go see all of una for my next upload. Una bye bye yo.